Ehón buzídde, itarar uore biccác goríle teilla sura maitto zai gór furai di félaiye fán. Aijjar bidiyogán fura saf saibólla kucíc goríba. Ek motto ARU, arek motto GRSU, arek motto Rohingya Youth Leaders, Rohingya National League-or president, vice president, hári no fare fán lagilé aññí yó tor dhíkka am pablik. Ettór ettór nam hodún didi ekzonottú hoggúa hoggúa organization asé. Ekzon ek decót ek decót fori táikke, aññí nize bout bosór itarar uore biccác gorí táikkilám. Añárar báiyainde honókkán goríbou, rasta bair goríbou hoói bout bosór táikkilám. Hoóide nofarí añár dhíkka ar hozon asé. Ehón buzídde, itarar uore biccác goríle teilla sura maitto zai gór furai di félaiye fán. Aññí ibár mazé 2 bosór dóri así. Toi ibár mazé 700-or uore manúic asé. Toi itará zehón 26 tarík, 4 mac, 2025-or mazé Facebookot laifot aiccé, laifor linkgán eçé gurufot cíyar goijjé. Eçé laifot Rohingyare direction ókkol, gol ókkol ki gorá foribóu dé iín dahái der. Toi aññí hoóidde, tuáñrar laif bidiyo de asé, Mog bagi yó sar ar buzér ó. Tuáñra AC rumot 5G network loi Facebook laifot ailé toó ham noóibo yá, én hoiyí. Accá mazé buzí loibá bóli acá gorír, én hoiyí diya bana. Tuáñra noóile proof soó, añáttu proof asé. Toi itará hoódde, terfalot táke de ítara mental ena. Tóile añára eçé Bangladecór mazé ziín Rohingya terfalot asé de asé, ín beggín mental de néki? Hoódde AC rumot notákiyóre terfalot táka foredde né? Tuáñra yó aiyó na, AC rumot bicí gom. Toi ite hoódde, thaim ká wes gorór, ziyán gorá foré yían goríba de ná zani. Toi tui ki goríbi de? Fiáñra asé de ín lagai di mari félabi de né? Come on, I don't worry anymore, man. Toi aró hoódde USA mazé terfal ekkán kiniyóre tent, mani bacá ekkán banóne Rohingyare laif deháibolla. Ín ezzonoré ezzone hoóddiya, ze thaim mazé néki hók hotá foijjé. Toi gom lagibóu Rohingya itarattu. Hoódde duiyán sairgán Ingilíc zaniyóre bafor boiccá loi biaddofi gorór. Eskolar ókkolór bóle fuainná kualor. Toi aññí yián hoóibolla saáidde, ek thaimot baf kualabi, arek thaimot bidecí kualabi, arek thaimot eskolar kualabi. Toi tuñí arekkán decór mazé fuain zormo doódde, tuáñttu córom nó lager? Bangladecót ba arekkán decót, zeçé óbi ó, tor fuaindóre tui dec dahái farór né? Tor fuain biaddob noó? Militari jenerel bana fán zormo diyónne tui decót. Decólla ham gorédde ítarar fúañti zailé hoóde, ítarar fúañti nozai sofút, ítara ham gorédde ín gom noó, ítara manúic gom noó. Decólla ham gorédde, dec saitó zadde, ítarattú ki fuain cáin, bái boináin nái de náki? Aziya tor fuaindór hañdóróre fúl nóoitó né? Arek zone lou diyoré azad goijjé dé éçe baf kúolodde córom nólager, begairot ól, cold blooded ól. Tói baade honnúa nozaní gurúfottú lif óigiyoi, tói baade añáre gurúfottú neelai diyé nizamot mazé. Ekmattro hók hotá foijjé dé yíanor duara. Tói aññí háñciyóre hoóidde, ہمارا برا وقت میں جو ہم کو چھوڑ دیا، یہ سمجھ کر میں ویڈیو میں آ کر آپ کو جنا دیا۔ Mor adoror Ruáingga bái boináin, mor dil fáçi giyói, mor hotáttu hoctho faiyé dé óile maf gorí diyó. Aññí moribár thaim hañsáiye fán lager, aññí morilé yó tuáñra sóiyi maincór sáñt diyó, Muhíbullar moto kempóttu lidar uçé dé endilla baádur ítar sáñt diyó. Aziyar bidiyuwá eddúr loi rakír, aiyédde bidiyur mazé dahá óibo incáalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Subscribe to my channel.